Me ntxhais, kuj li no haj tseem raug mus sau peb caug lub nyiaj tsev thiab, sab koj lawm os. Tsis ua li cas, thawj thawj zaug kuv mus sau npaum ntawd txawv li nyiaj, txog caij sau nyiaj lawm os. No yog nyiaj tsev lub hlis no nws yog 4,500,000, koj saib seb nws puas yog. Yawg, koj laug lawm thiab, lub hlis no kuv tsuas sau koj li nyiaj tsev yog 450,000 xwb nawb. Koj yog ib tug me ntxhais uas siab zoo heev. Yawg, yog li kuv thov koj li ib tug kas nawb. Tau tau, xav noj dab tsi kav tsij muab. Yawg, no tsis yog npauj npaim los ua li cas ib tug kas xwb ho yuav nug tus yawm laus ntawd na? Twb zoo rau kuv, thaum ntxov kuv muab koj tso. Ua yog lawm, tus no nws yog Nkauj Hli, yog kuv tus hluas nkauj, koj sim saib wb seb puas phim mas. Tau lawm, neeg txom nyem li nws twb txaj txaj muag tsis tas los txhob hais lawm, ib pliag nws haj yam txaj muag dua. Ab, koj vwm los cas? Nej ob niag ko hais lus tsis phem heev, kuv thiaj li muab tua kom tsw qab xwb na. Koj yog ib tug neeg thov noj, koj txiv yog ib tug neeg zov qhov rooj, dhau kuv lawm ntshe yuav tsis muaj leej twg kam yuav koj li os. Kuv muaj ib tug hluas nraug, nws zoo nraug, nws haj tseem muaj nyiaj dua koj lawm hos. Tag kis peb lub tuam txhab muaj ib rooj mov, kuv thov koj coj koj tus hluas nraug tuaj kuv saib seb nws muaj nyiaj npaum li cas. Mus. Tau kawg. Lub qhov ncauj no, kuv yuav mus nrhiav hluas nraug qhov twg? Tus kas no ntxim qab ua luaj. Koj ua dab tsi? Neeg ruam. Mus, kuv coj koj mus ua zoo nraug. Muab nws coj mus txiav plaub hau da dej, ua tiav kuv mam li them nyiaj. Zoo nraug ces tau. Ua li ntawd, nrog nws mus tod. Mus zaum ib pliag tso. Koj mam ua ib siab mus nrhiav dua tus tshiab nawb mog. Ntawm wb txhob hais txog, kuv tsis xav nrog koj tham, tsam ib pliag kuv lam cia li rov qab hlub koj, koj tuaj qhov twg tuaj. Cas yuav zoo nraug ua luaj li. Tam txeeb yog tus neeg yus xaiv, yus kuj txawj xaiv kawg. Ua, yog lawm, kuv yuav muab ib lub npe tshiab rau koj. Daim ntawv nrhiav thawj coj tuam txhab TM. Nyob zoo thawj coj. Kuv nco tau lawm, koj puas ua li cas? Tsis yog koj hais koj nrhiav lub npe rau kuv los? Koj saib nws li cas? Ntse kawg. Yooj yim tuam txhab TM tsis tau tawm rau cov neeg pom. Koj hloov ua nws tej zaum lawv tsis paub. Tus hlub, ntshe koj tus hluas nkauj qub nws tsis kav tuaj lawm pob. Twb tsis muaj hluas nraug nws yuav ua cas kav tuaj na. Kuv tuaj lawm. Wow, sib phim ua luaj li. Npauj Npaim zoo nkauj ua luaj. Ua tsaug, ua tsaug nej sawv daws. Npauj Npaim, kuv xav tias ntshe koj yuav tsis muaj ntsej muag tuaj no, ua cas koj tuaj txog ntawm ko thiab? Tus no yog kuv tus hluas nraug, npe hu Yooj Yim. Yooj Yim, tsis yog thawj coj tuam txhab TM Yooj Yim los? Puas yog nws tiag mas? Yooj Yim los? Sawv daws nyob twj ywm tsam ho mas nws dag. Npauj Npaim yog ib tug neeg txom nyem khaws khib nyiab, yuav ua cas tham tau thawj coj tuam txhab TM? Raws li kuv paub, Yooj Yim yeej tsis tau tawm ntsej muag rau leej twg pom li. Tus ntawm ko yog neeg cuav xwb. Yawg, tam sim no kuv tab tom đầu tư vào ib dự án, yog koj tus hluas nraug yog Yooj Yim thawj coj tuam txhab TM, saib nws puas kav nrog kuv sib twv mas. Kuv tus hluas nraug tsis xav nrog tus neeg dog dig li koj sib tw. Saib tsis taus lossis tsis kav? Yog tsis kav pes kuv thiaj thov txim, tsis li ntawd kuv yuav hu tub ceev xwm. Koj, kuv nrog koj sib tw, tab sis yog leej twg swb yuav tsum muab tag nrho nws cov tài sản rau tus yeej. Ha? Xav tau kuv li tài sản los? Koj txhob npau suav. Hnub no nej sawv daws tuaj qhib qhov muag kom zoo nawb. Kuv muab 3 triệu yuav peb daim dự án xauv. Thaum yuav lawm nws yuav ntse li 10 feem pua. Zoo kawg. Zoo kawg. Kuv muab 1 tỷ yuav qhov no. Koj hais li ntawd koj muaj nyiaj qhov twg yuav no? Tam tseeb yog neeg ruam, qhov no nws ruam muaj nqis xwb yeej tsis muaj ntse li os. Li no yuav ua cas yeej? Tsis tau, tsis tau. Npauj Npaim, koj pom lawm pob, twb txom nyem los haj tseem raug mus nrog ib tug neeg txom nyem qhib nqi thiab. Tsis txhob txhawj, sij hawm yuav txog lawm. Tos ib pliag, puas yog nws ntse lawm ne? Nej sim saib seb qhov Yeej Yim yuav nws ntse lawm tiag. Ntse lawm. Ua li cas nws ho paub hais tias yuav ntse no ne? Ua li cas peb qhov kuv yuav nws ho nqig lawm? Koj saib nws ntse lawm tiag, koj yuav tau li 5 tim. Txhob maj zoo siab, nyuam qhuav tawm ib qho xov xwm pom thawj coj tuam txhab TN lub ntsej muag lawm, peb sim saib seb nws puas yog tus no tiag. Mus mus mus, wb kav tsij mus. Thawj coj tuam txhab TN yog Npauj Npaim tus hluas nraug tiag. Nws tseeb tiag yog thawj coj tuam txhab TN. Nkauj Hli, kuv... Txhob tuav kuv txhais tes, wb sib tso nawb. Yooj Yim, kuv yog ib tug neeg uas muaj peev xwm heev, kuv thiaj phim ua koj tus hluas nkauj tsis zoo li niag Npauj Npaim txom nyem ntawm ko. Li ntawd los? Tswv tsev. Hello, koj lub tuam txhab ntsis nqi sau tsev nws yog 5 tim ib lub hlis nawb. Hnov qab qhia rau koj lawm, kuv tsis yog muaj ib lub tsev, kuv muaj ntau ntau lub tsev hos.